Kei te whakapono a Banjo Kāhui, te pāpā o Chris Kāhui, kāore rawa atu tana tama i patu, i tūkino rānei i ana mokopuna. Koinei te wiki whakamutunga mō te wāhanga tuatahi o te Kōti Rangahau Tūpāpaku i te matenga o ngā māhanga kāhui. Kei a Irena Smith ngā whakamārama. Kei te rere tonu ngā kōrero i roto i te Kōti Rangahau Tūpāpaku mō te matenga o ngā māhanga a Chris rāua ko Crew. Ko te pātai nui he aha te koroua o ngā māhanga nei i kōrero rūkahu ai ki ngā pirihimana. You agreed with Mister Mount that you had, you wanted to protect Chris. What did you want to protect him from if you didn't think he'd hurt the babies? Well, I'm just not too sure really. I know it's just probably instinct. Were you worried that Chris might be blamed over the breathing incident or blamed for something to do with that? Well, yes, I suppose so. He pāpā e tautoko ana i tōna tama. No, I know you wouldn't have hurt the babies. Tāpiri atu ki tērā, he pātai anō tā te kaitirotiro tūpāpaku ki a Banjo. Mēnā i kōrero a ia ki a Chris i roto i te wā i te hōhipera ngā māhanga, tae noa ki tō rāua matenga, he waru rā ki muri ake. You might have had a discussion with him, but you say you can't remember what was said during any such discussion you had, is that correct? Yes. Right. I mua hoki a Pou Hepi i te kōti i te rā nei, koia te hoa rangatira a Emily Hepi, te tuahine a Maxina King. Kāore ia i whakaae kia whakaahuatia ia, engari hei tāna e kore he kōrero i tua atu i te kōrero pono. Ko te tikanga ka tū anō a Mauna Kāhui, te tuahine a Chris ki mua i te kōti. Engari e kore pea tērā take e tutuki i tēnei wā, ko te whakapae kei te hōhipera kē a ia e whakawhānau pēpi ana. Irina Smith, Te Karere.